Aquí tenemos una Eco de luz. Tiene un problema en cual que sonaba bastante lo que es el sistema de cadenilla, y ahora que la destapo, porque le voy a hacer también un mantenimiento general a la moto. Note cómo estaba esto acá. Mire la posición en la que se encontraba la cadenilla. Estaba hasta suelto el caucho ese el que va aquí en el centro del motor para que no produzca ruido, que la cadenilla no pegue el cilindro, está desgastado. Y lo que es el sistema de lubricación, mire, recuerde que este sistema acá de lubricación tiene una especie de diente que es el que coge acá la cadenilla. Cuando el motor gira acá a través del cigüeñal, que le hace su giro, mueve el piñón y este piñón hace que la moto mande aceite hacia arriba, lubrique hacia acá arriba por esta parte. Entonces vemos que esto acá no estaba lubricando, mire, no tiene ningún tipo de diente, está totalmente libre. El caucho está suelto y la cadenilla, mire cómo está totalmente deteriorada. El caucho acá de la flauta, mire, también está partido. Totalmente partido. Y el tensor acá arriba, mire, está bastante deteriorado. Esto está totalmente grave, amigo. Entonces, ¿qué vamos a hacer ahora? Bueno, sencillamente vamos a soltar acá sobre estos tornillos. Ya lo solté. Después sacamos el tapón que está aquí de medio lado. Recuerde que el que está más abajo, que está aquí, que está en línea recta, este es el del cambio de aceite, y el que se encuentra así como en una parte lateral, que está así como hacia abajo, de lado, ese es el de la flauta. Así que sacarlo para ver cómo está el resorte. Es probable que también el resorte ya esté malo, esté totalmente aplastado. El resorte lo que hace es subir, la flauta está hacia arriba, para que haga esto, apriete acá la cadenilla. Mire que se salió esto aquí. El caucho está totalmente malo. Vamos a reemplazarle el quille de cadenilla completo, que trae el caucho de acá, trae la cadenilla, trae el piñón de lubricación, trae la flauta y el resorte de adentro. Entonces, mira, aquí salió el otro, amigo. Esto está grave. Mire cómo está está como de lado, y esto trae unos piñoncitos aquí, igual que están bastante desgastados. Esta moto se le dieron un mal uso, ya estaba sonando y seguían rodándola así. La cadenilla por poco se sale sola. Entonces, bien, amigos, vamos a proceder a soltar. Soltamos este piñoncito, lo sacamos hacia este lado, él sale solo, Lo puyamos aquí con algo acá para no soltar la tapa de aquel lado. Le hacemos fuerza acá y lo movemos acá, que esto sale solo porque esto no queda muy apretado. Sacamos el tornillo acá para sacar la flauta. Sacamos la cadenilla, aflojando los tornillos y ya quedaríamos listos para hacer el reemplazo. Ya saben, amigos, para coger el tiempo, sencillamente giramos nuestro motor en nuestra cuña de la volanta, esta que se encuentra aquí abajo, noten, no quede en esta dirección. No quede en esta dirección hacia acá de arriba, en esta dirección, en línea recta. Y acá, este punto que está acá, no sé si logra enfocarlo acá en la cámara, este punto va a quedarte indicando rectecito con esta guía que se ve acá. En lo que ya estén esas dos posiciones, ahí tensionamos la cadenilla poniéndole el tornillo y ya ella quedaría funcionando correctamente. Y aquí le metemos el piñoncito enroscado otra vez en este sentido, él enrosca en este sentido. Y para acá afloja. Pero voy a poner este piñón hay que, aquí, este tornillo que se encuentra acá donde está el piñoncito, hay que, cuando saquemos lo jalamos y le cortamos algún centímetro, como un centímetro. ¿Para qué? Para que el que le vamos a poner nuevo pueda entrar fácilmente, porque si no nos tocaría soltar la tapa de este lado para poder poner el tornillo eso. Entonces, bien, amigos, esto es todo lo que tenía que ver con este video. Espero te haya gustado. Ya sabes, no olvides darle like y suscribirte a mi canal.